Thank you. Thank you. Thank you. Iya. Sepuh. Ayu luputan ilahi kabeh. Yen setan Yen setan ana pulun, kelemahan kanana wani. Ngipik-ngipik kuku paksa pada ojah ngecapi. Ngluweri kang sapa yatna metemahan tirta. Nah. Dewa Ratu Agung. Sing keteka amat-amat liar painupane dewek kalawunang kali ganti. Napi sane makawinan? Ritatkala kawentenan titiang ngriki dados prawataka ring Griya Agung Mertagiri Ayunan. Ritatkala kawentenan karya manusa yadnya, pitra yadnya, katekening resi yadnya, pinaka dasar ngriki ring Griya Agung Mertagiri Ayunan. Ngiring wenten Ida Lingsir sane sampun ngah dados Ida Betara Lepas. Mangkin kawentenan prati sentana dados mengah bawang. Tur mawinan titiang dados prawataka karya iriki, raris kawentenan upakara dewa yadnya puja wali iriki ring griya. Sing ada len mula tututan iraga nangunan yadnya sakadi mangkin. Sing ja kalascarya, madasarin antuk lascarya iraga nangunan yadnya sakadi mangkin. Dah, sakadi tiang ngemel-mel gini ja ada lantas. Adin titiang ikut Kartala, Tut, Kartala. Waduh, beli Tut, nggih, plasane wanci, Tut. Ya. Bang ada aja, beli ini mau tangan, Tut, pasti titiang beli mel-mel, katene calon asuh, ini, Tut. Nah, sekonene cang pesu sing itu. Nah. Cang masuluh malu. Sekonene cang pesu, cang kamu suluh malu. Saat apa cang nyuluh pedewek cang. Oh, saat apa cang nyuluh, madan pedewekan cang pedidi, Tut. Pak nawang cang neken, luung neken, neken, luung cang. Cang nawang, cang ada madan luung, cang ada madan melah. Menjelek. Di ci masuluh né to. Cang kaleng, cang masuluh, sekolah ada cang masuluh, cang kaleng. Nah, mau ci masuluh to. Mau masuluh. Nah, pang sing kasar, sing kéto, beli. Gendeng baca to. Waduh, masih ajak beli berkembang. Benar. Berasa. Nah. Nah, kéto. Yang berasa baca to, payu ci yang berasa yang to. Sujatiné ngasadu dharma. Rahayuné mangga panggih. Énten, Bang. Disubané yadnya ing ungsing nemu déwatan kerahayuan, mangda sida kapanggih olih semeton. Tetujon iraga mayadnya tepang jani sing kéto. Nah. Sing kéto lén. Sing kéto lén. Awang prasida rahayu sané kapanggih. Dulurané karma patut. Dulurané karma patut kéto. Sareng buat berjalan, pokoknya ané melah, ané patut sing kéto. Melah, pokoknya ané melah. Ané patut. Mangda patut. Sakéwala iwang patut mangda uning. Iwang patut mangda uning itu to. Sajeroning iraga mamargiang yadnya lamun jadi sing kéto. Benar. Sing lepas ané madan rwa pinenda iwang kén patut mangda. Nah, sing lepas ané madan rwa pinenda itu, aduh, jeling kelawan melah. Kénkén carané jeling pang idang dadi melah. Jeling pang bisa dadi melah. Imbang-imbang pang idang sekali mangkin ngatur puja wali hatinya masih kena pang idang. Mungkin jangan luwung, dan mungkin jangan melah, pasti masih mesti di palem buat jelek. Oké, betul. Nah. Sakéwala ya dadi deh, jelek apa begini sih, gitu. Begini jelek, ya? Luwung lah kalian, nih. Nah, dah, dah, dah. Nah, jadi dah, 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 dah. Bang Ado ajak beli orang. Luar biasa penabuh itu. Nggih, nggih. Uling jam 2 rahayu itu. Au. Wih, udah sudah, udah itu, udah pakai banci, udah. Tangan masih cang tamu nih, nih. Bocol panitia liwat deno, di sini deno, nah, gitu. Bado cang nglawan jani, nglawan Inggris gitu. Kénkén. Udah sini kan coba mahan boleh kata raya. Sampun boleh aturan ngayah hari ini. Sing kita lihat, ada yadnya. Ada yadnya, beh, maciri pragina lais. Tepuk ci kanti kancut begitu. Kacau, masih. Kacau, mana kelawan kan sekantor. Kénkén tuh. Gua mau kontrak sekantor dia. Gua mau kontrak tuh. Iya. Jadi ono tekan bawa sana tuh. Ado di cang kelawan beli kebun semua kemargiang ya. Ado beli kelawan ciri ini. Kalau sampun kemargiang ya. Sehingga ada lé tujuané. Kawéntenan mangkin dudonan karya. Kawéntenan ngriki ring Griya Agung Merta Giri Hayunan sih gitu. Kawéntenan édang yadnya riki. Édang yadnya manusa yadnya sampun kamargiang. Mitra yadnya manusa yadnya sampun kamargiang. Mongko sampun jalan mamargi antar. Sampun mamargi antar. Nah, kalantur sané mangkin upacara dudonan déwa yadnya sih gitu. Ah, wénten déwa yadnya itu tuh. Apa tuh dudonan disebut macam-macam? Wah. Baca cang nih. Baca. Ring rahina Rabo 22 April 2026. Aw. Munggah Bawati lan Sedarano. Aw. Pukul 19 WITA. Nah, ya ada tolong, ya bang bahas. Oh, iya, bahas. Apa ada kamu lah nak lingsir, ya bahas. Nah. Nih, ini wénten mau piodalan. Nah, puja wali. Piodalan puja wali sih tuh, Bi. Oh, sing aran jadi ada itu tuh. Aw. Ya, cara jani kawéntenan ring Griya Agung Merta Giri Ayu ni kawéntenan puja wali sih. Kawéntenan puja wali sih. Apa ada tujuan puja wali itu? Apa puja wali itu? Apa ané madan puja wali? Apa ané madan puja wali? Ya, cara beli puja wali apa? Puja ketekenin wali. Adi, dibagi menjadi dua sih itu. Dua, ada suku kata puja kalawanin wali. Wali sih itu. Nah. Ya, cara beli puja wali itu apa? Puja wali sing jadolen, iraga ngatur piodalan ring merajan, ring pura. Itu. Atur prani. Prani. Ring ringgih Ida Betara sané malinggih ring merajan lan pura. Itu. Itu ada adahan puja wali. Yang bensek, yang wali. Yang wali itu, yang cara beli itu, oh, wali ada jadi pemargian. Benar, masih cara diomong beli itu. Benar. Yang ada cara begini gitu, gitu. Ané madan puja wali, puja wali, pang jangkep, sing ada lén. Sing ada lén, apa puja wali itu? Sing tatkala salah omongan beli, salah omongan beli busan, sing ada lén, ané mapuja. Wantah Ida Sang Maraga Suci, Sang Sulinggih, sané mapuja. Ida Sang Maraga Suci. Ida Sang Sulinggih. Satmaka Ida Sulinggih, Ida Sang Maraga Suci, Ida Sang Mangku, dan Ida Sulinggih. Oh, kan ada gegending itu. Ada gegending itu tuh. Pang jangkep puja ketekenin wali ya. Apa gegending itu? Ritatkala Ida mapuja. Ritatkala Ida mapuja itu. Yén suara gentang Ida ical. Yén suara gentang Ida ical. Ritatkala Ida mapuja. Gentang ical suara gentang Ida. Ical suara gentang Ida itu. Gamelan manjalah. Wali gamelan sané nyelanahin. Sangkané ada wali kegamelan beli. Wali kegamelan. Sangkané sing ada lén, kecuali wantah nyelang ring sajeroning. Yén wénten ical suara gentang Ida Sang Maraga Suci Ida Sang Sulinggih, sing ada lén wah kegamelan sané menyelahan. Gamelan itu ada menyelahan. Kok kena bensin? Yén mutran Ida lali. Yén mutran Ida lali. Ikel-ikel manjelahin. Wali ikel-ikel itu ada nyelahan. Ritatkala Ida Sang Maraga Suci Ida Sang Sulinggih, ritatkala mapuja, kawéntenan ical kidik-kidik. Sing ada lén wantah wali ikel-ikelan sané nyangkep masih di sangkané ngadani wali jangkep. Wali jangkep. Puja tekening wali. Puja tekening wali. Yén Ida Sang Sulinggih mapuja sing mataken wali, sing puja wali adané. Apa adané itu? Puja yén adané. Yén wali adané ten wénten Ida mapuja. Wali adané. Sangkala kawéntenan mangkin ring Griya Agung Mertagiri, ni suba sané mawasta jangkep puja kalawan wali. Nah, wénten katuran yadnya sakadi mangkin. Lan kénten jero sangkom. Wah. Oleh makhluk cang suba ngayah ni. Ini pelakon niki. Ah, kok kontrak. Benar, benar. Bagian, bagian, bagian. Jero, lian, lian, niki. Ayo, wih. Foto langsung nih, ke Iwan. Lén kata lo. Ya, kawéntenan mangkin wénten yadnya pang tawang. Kéngkén to, Bli. Dasar iraga mayadnya pang tawang. Masih dasar iraga mayadnya pang tawang, jang kéngkén. Sing ada lén tujuan iraga mangda lascarya. Sing ada lén tujuan pang prasida lada mula sarya sing itu. Ngudiang raga mayadnya. Pang kéngkén iraga mayadnya. Ngudiang raga nangun yadnya gedé-gedé liu-liu. Apa tujuané? Mapan iraga maagama Hindu Bali. Pamekasné raga dini ada maagama Hindu. Ya, sing kalepas raga madasar lekat raga di guminé nak raga ngelah né madan utang. Ada iraga agama Hindu, agama Mekah, agama Hindu Bali lah, iraga dasar piutang. Telu piutang itu tuh. Oh, mana semua di sana tuh, nggak bisa. Terus. Wénten iraga. Nah, ini tadi, oh, takut. Lu mapan aku tadi. Wénten tamiu sanggra, sanggra patut ke sanggra. Nah, iraga hidup mriki di bumi ini. Cara orang di Lu ada utang. Lu ada utang. Sing ya ada lain ada madan Tri Rena. Tri Rena. Tri Rena itu. Apa tuh? Sing ya ada lain ada madan Déwa Rena. Ané besik, ané madan Déwa Rena. Ané nomor satu, aduh, ané madan Citra Rena. Citra Rena. Ané sinuri ada, ané madan Resi Rena. Resi Rena. Lén masih. Telu masih ada utang. Ada telu utang, ada. Yang hidup di bumi ada masih telu. Ada masih utang. Ada liu, ada liu. Liu lah utang, utang di LPD lén, utang di koperasi, utang kredit tuh jadi utang sekala itu. Nah, né, jadi cén patut bayah. Né cén patut bayah, né cén mau kamu. Tri Rena itu patut ragu. Tri Rena itu patut kebayah sih. Dasar kenapa? Apa dasar nih? Patuh cara sampun lintang. Ané suba liwat-liwat. Ada liwatan Pitra Yadnya itu. Kawéntenan nang Pitra Yadnya. Itu ngaturan menyekah, memukul kesarengin masangi, sing nyandelin tuh iraga mayah utang. Sing nyandelin tuh iraga mayah utang, madan Pitra Rena. Mapan iraga bakti tekening leluhur, bakti tekening rerama. Apa malih kawéntenan ring griya suba kamargiang. Patut iraga mayah utang tekening sang leluhur. Patut. Tuh mawinan raga kawéntenan upakara ngaben, memukul, tuh mawinan raga mayah utang. Begitu, anu. Di sumpahné langsung di Déwa Rena itu. Déwa Rena. Patuh, ada wénten kawéntenan puja wali. Kawéntenan puja wali, sing nyandelin madan puja mayah utang, ketika Sang Hyang Widi. Ida Sang Hyang Widi Wasa, sat maka Ida sané ngicénin. Sarwa prani kang karah. Semua sané ada di bumi sih gitu. Nah, patut ya, raga mayah utang. Oh, masih mayah utang. Ané sinuri Resi Rena itu. Resi Rena itu. Mapan iraga hidup di bumi sing nawang apa? Mapan iraga sing nawang pedog éngos. Sing nawang apa, cara apa, ané patut iraga mayah utang tekening Ida Sang Resi. Oh, gitu. Pinaka Sang Pandita. Contohnya apa ada? Nah, kawéntenan mangkin édan yadnya, wénten resi yadnya. Hah? Wénten nak mengah atau sawati. Hah? Nah, itu iraga mayah utang itu tentu. Sat maka iraga wénten utang kapining Ida Sang Resi. Nah, kéné kawéntenan masih ada yadnya, jani sih beliau. Nah. Séda raga. Séda raga. Sing jani sih, jani sing makan. Yén sing dasar, buat mel, kalau, apa itu, jangan tuh. Benar. Ada dasar itu. Ada dasar. Dasar, ané madan 3O. Nah, 3O itu. Jero ringin ke muka, kata, anu, jero gedé sih itu. Benar. Dasar mah saya 3O. 3O itu. O pertama. O yang pertama. Otak. Anggota. Otak tuh ada, sing ada lain otak pemikiran. Pemikiran ya. Pemikiran ya, kok. Mapinah ya. Mapinah, intelek, jero di otak tuh. Emosional tuh kan besik. Oh, ini nomor dua. Begitu, oh, ini anu di otak nih. Anu di otak nih. Dengan spiritual gitu. Oh, spiritual, langsung pas spiritual. Oh, pertama kan di otak gitu. Benar. Otak kok intelek, pang iraga nawang sajeroning sastra, dasar-dasar sastra agama. Pang nawang iraga dasar sastra agama. Suba lantas gitu, emosional. Oh, tuh, oh, ini kedua. Iya, suba iraga sajeroning munggah dados jero gedé gitu dah. Benar. Sing raga dadi ben keduniawi. Sing raga ben dadi emosional sih gitu. Nah, oh, ini si Duri? Oh, ini lo si Duri. Waduh. Ya, ini lo si Duri. Aduh, ben olah, oh, spiritual, spiritual. Tahap spiritual. Salah tepang jani kawéntenan upakara séda raga. Lu dasar bukan spiritual. Betul, dasar bukan spiritual. Iya, sing spiritual, kéweh. Oke, wah, wah. Sedikit tidak nih yang sing memargi, dadi mangku sih malu. Oh, mangku malu édan tuh. Édané tuh minimal 6 bulan nih. Harus mangku. Harus mangku kan, kan édan. Oh, tidak, tidak, tidak ada mangku. Aing. Ah. Nah, suba lantas gitu, oh, yang nomor dua. Oh, tuh, oh, nomor dua nih. Otot, beli. Oh, otot. Otot tuh simbol dari kekuatan. kekuatan. Otot itu simbol sangkaka kekuatan. Yén sing raga kuat, mariang, sing masih nyidang, sing dia beli. Patuh mangkin, wéntenan yadnya sing nyama braya, sané nyarengin sing nyidang. Sing masih nyidang. Yén kadidian, otot kadidian, penyangan sing nyidang. Sing masih nyidang, mangkin yadnya, sing. Oh, gitu. Suba lantas, oh, si duri ada ané madan ongkos. Ongkos itu? Pipis. Oh, pipis ada. Iya, ongkos. Ada pipis, sing masih nyidang margiang jalan. Ada. Oh, si duri. Apa tuh? Oh, iya, ini, Pak. Ada. Masih ada pipis, sing nawang, sing langkah, oh, iya, ini, Pak. Sing ada otot, oh, iya. Ada kok iwak, iwak. Iwak, sing jadi, Dun. Para pengayah, pengayah, jadi para pengayah, kriya né jadi. Nyangro puja wali ring griya. Nyangro winakadi tamiu rauh. Jadi, beli dados sama prawa takok. Hah? Dadi panitia ini cerita. Ada dari pengayah, pengayah itu tuh dari bago. Bago, bago. Cén ada patut, wénten tamiu sangro. Nah, ciri apa tuh aku jadi? Iya, cang kita dari bagian konsumsi. Oh, cuma bagian konsumsi? Oh. Wih, Allah, ini konsumsi. Oke, gua sebut pengayah, oh, di pasar. Kalau pengayah ada dari bos. Hah? Ini jadi panitia. Terus, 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 terus. Sangro, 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 panitia, penyangga, tamiu, sangro, terus. Nah, yang mau kita sudah beliau. Oke. Alhamdulillah ada dua ini. Oh, jangan dong ini. Oh, aduh, kengken seluwe deh, kumargi panguda margi anda. Oke. Kalau aku panitia, aku kasih, aku kasih, tahu. Hah? Mantap, tahu. Oh, ada. Cari yang lain. Cari yang lain. Oh, ada mana, mana? Nah, oke, oke. Ngomong aja dah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh. Kéngkén, ini anak adan nih, ini anak wayan nih. Adan wayan. Oh, wayan. Wayan. Apa wayan Indra tuh, Mas? Wayan Indra ada nih. Ya, yang di panggung lah, ada. Oh, ya, lah, ada di panggung. Oh, wayan Indra sih ada di ngawang-ngawang. Masih ada di ngawang-ngawang. Betara Indra. Oh, Betara Indra. Wih, luwih ke Betara tadi. Ada cang, eh. Ada cang. Wayan Belo. Wayan Belo. Apa artinya Belo? Aduh, arti Belo itu. Ih, ini baru nemu. Wah. Oke, nomor dua. Wayan Belo. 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 B. B. Lo. Belok. Lo. Ah, left. B. E, jadi. Oh, E, ya. E, itu. Ada dua, kan? Ya. Halo, halo, kene. Belo. B, itu. Belok. Belok. Lo, itu. Lo. Lengah, Pak. Lo orang lengah tuh. Ah, wah, halo, halo, gitu. Lengah. Belo, ada sing belo. Oh, lengah. Ya, kan mula lengah. Orangnya. Oh, lengah apa? Orangnya. Orangnya. Padahal jelék lu mau belok ngajak lengah tuh. Oh, leh. Iya, iya ngayak. Paling dua ngajak lu mau belok. Oh, iya. Kangin, nurin nyak kangin. Nyak kangin. Ketimbang, beli ngajak nomor dua. Oh, leh tuh. Ya, nyak kangin, ya. Bujang kangin. Nah, gitu. Mikir tuh nih kangin. Apa ada angin? Apa ada angin? Apa ada? Apa? Apa sih? Apa? Nah. Itu, ini nak cara kau ya, ya, coba belok, halo. Halo. Orang kangin, kangin. Kangin. Orang kau, kau. Orang ngene, gitu. Orang yang tainya, gitu. Gitu. Makanya yang raga belok, artinya raga kosong. Oh, kosong. Tadi isinin, Bet. Tadi isinin. Wong rasa dua, sing tadi isinin, Bet. Oh, yang suba belok, raga tadi isinin. Apa isinin yang suba belok, yang kosong itu? Oh, Jawané tutur. Oh, tutur. Tutur agama, agama, sastra. Sastra. Makané kéweh di guminé, ada anak sing merasa belok, kejang rasa dua. Kejang dua. Nah, kaliwat belok, cang nak bingung sebenarnya. Kéngkén tuh bingung, bocil belok pun bingung. Kéngkén sebenarnya nih. Cang man kéngkén. Chat ning. Wih, serius. Chat yang mana nih? Chat, iya. Itu nak lingsir, chat orang Jawa. Sing lingsir. Wénten kontak komunikasi. Betul. Nah, Kang Wang ngomong aja. Ah, nah, benar. Wayan. Wayan. Yang mana puncak karya. Oh, Puja Wali. Puja Wali. Maka itu asteda raga. Oh, dia dari kene, dari panitia nih. Ing. Oh, Oh, sing ci dadi panitia. Tiang cetang. Oh, nyén panitia itu. Nyén kadén penglingsir, oh, iya, adané panitia. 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 Cai. Cetang. Wayan nyén wani Puncak Karya di Griya Agung Giri Ayunan. Nah, anu, ngayah. Ngayah. Cang bingung. Kéngkén. Cang sing bisa ngujang, ngayah ngujang, cang wis urenané. Bocil lagi nggak belum? Boleh ngayah, ngayah, ngayah. Nah, ngujang, cang. Nah. Ngujang, cang patutné. Nah, mapan cang jani dadi prawataka, dadi panitia, ada busan tu nak cang aja. Oké, itu iya. Nah, ci jani ada dini di Griya Agung Merta Giri Ayunan, sing ada lén wénten puja wali, di Sumana wénten puja wali, wénten raris édan Ida lagi munggah bawati lan séda raga. Nah, jadi cai kelawan cang ini, Hah? Ci dadi sesi konsumsi. Konsumsi kan? Konsumsi. Aluh konsumsi itu tukang icip-icip kan perlu kéweh-kéweh. Ci tadi cang dari seksi sarana prasarana. Weh, tentang cang ada pokok, ada, kan? Tadi ada tamiu sangro, patutnya wénten tamiu. Nah, Swastiastu dulu, Bapak. Ci tadi dini mau panitia nyangro tamiu kan oleh cang lah. Ada nak rauh, Swastiastu. Itu nak rauh, Swastiastu. Aluh. Saya tadi sarana prasarana. Eh, cok, ngomong gini, cu, orang cu belum jadi peng lagi. Cang lah usaha samping ada bokor itu asa juta. Oh, cang ada bokor, asa juta. Tuh. Eh, promosi aja deh. Promosi, cang. Bokor apa tuh? Di luar sejuta. Iya, itu kan setengah pira jadi itu. Macam si nawang sih tuh. Buatannya gagap teknologi. Oh, gitu. Nah, kemudian karyo di padat. Nah, sing mahan malin. Apa bokor 20 juta cang sing nawang tuh? Nah, tuh orang jadi. Oh, gitu. Nah, ini orang di suka buat karyo. Nah. Nah, jadi tuh, Yan. Oke. Di sebuah tadi tukang sangro tamiu. Tukang sangro. Wénten tamiu rauh mriki patut kasangro napi sané kirang nika sané aturan. Nah, jadi mapan iraga jadi nglarang yadnya. Édan yadnya mangkin ring griya wénten dados panglingsir. Panglingsir. Panglingsir itu nika sané nawang satmaka polah palih édan yadnya itu. Nah, cara cang di pangayah belog, patut cang matutut. Mapan beli, cang lawan jiwa belog, guna lemu. Patut aku nawang panglingsir itu terus sané ngurip. Nah, paman cang tuntunan agama. Nah, jadi luar sesuatu. Nah, begitu kan yang orang. Kira wénten tamiu nih. Jadi sangro tamiu itu. Nah, itu kan sangro tamiu. Sangro tamiu itu jadi. Wénten ida nak apa lingsir rauh mriki ring griya patut kasangro. Yo, mantap. Ya, ya, main ya, main. Main ya. Stop, stop, stop. Saya orang saka penabuh kayak gini. Wah, tawang nak lingsir nomor kau, Bang. Si kéné, Bang. Ida panglingsir nomor kau. Ngawang-ngawang orang nak lingsir. Panglingsir. Dados minab tadi bapa dados panglingsir niki ring griya. Wah, dong panjenengan ya dua. Baik, baik. Di Jawa. Madep. Wah, man-man kéngkén. Kawéntenan titiang ngriki, nah, kénten, Yan. Jangan, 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 jangan. Jangan, jangan, jangan. Jangan malu gigi ane. Nih, nih, liu nggak gigi, Bang, makanya boleh gitu. Aduh, dengar, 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 ya, ada apa, dengar, orangnya. Ayo, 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 daki pakaian apa, Bang? Nah, ini, ini, kursi, ini, ini. Nah. Nah. Tan, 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 mriki, mriki, mriki. Sama-sama, tamu ini. Nah. Mriki, mriki. Tawang, tawangnya Bapak. Kene ring Semang protek ya. Ini tuh udah negara itu, gitu. Pang ini si Keken. Mau tawang kan, mau Bapak, boleh ngundang mau Bapak mau ini. Nah, jadi ini saya kata. Tadi apa sih ini? Titiang dados sawataka karya. Tadi parawataka. Nah, mapan kawéntenan yadnya penting, ané madan parawataka, tri manggalaning yadnya, oh, tri manggalaning karya, sing wénten dados tri manggalaning karya. Bener, lah omongan kai usah, tadi parawataka. Tri manggalaning karya. Tri manggalaning karya punika. Apa sih? Ada ané madan yadnya wana karya. Ada wana karya, swastiastu. Nah, iki. Nah, iki. Nah, sing dadi penyangga kéné, oh. Nah. Atur dados tri manggala karya, sing kadolan tri manggala karya itu. Ada besik ané madan yadnya wana karya. Yadnya wana karya. Wénten yadnya wana karya. Dan jalan saya apa ada yadnya wana karya? Yadnya wana karya tiap uning. Sing kadolan wantah Ida Sang Sulinggih, sané maragan suci. Oh, Ida Sang Sulinggih. Sané mokoh yadnya dané sing kéto. Oh, sané mokoh yadnya tadi mangkin. Ida Sang Sulinggih, Sang Maraga Suci, sing kadolan Sang Pandita. Pandita. Penting to. Oh, nika penting. Penting. Nggih. Ané nomor dua. Ané nomor dua. Sing kadolan wantah ada ané madan Serati. Oh, wénten Serati. Serati. Ané muputang, ané nyangkepang, ané mragatang ring sajeroning bebantenan. Oh, ané ngaryan bebanten, Serati, upakara. Uparengga. Uparengga. Kalau jani, oh, wisi tenda ngayah jani jani. Tapi sepatut upakara sané kirang, jero serati sané nyangkepin. Juga lantas itu nomor telu ada, ané madan Prawataka Sarapanjini. Ah, sané tiang ada Prawataka. Tahu. Tugas Prawataka itu. Prawataka taton mapapah, masih taton. Oh, papah. Mapah. Kéngkén mapapah itu. Ada ané madan ketua. Oh, ada wénten ketua. Ketua Prawataka. Ketua panitia. Ketua panitia. Ya, jadi ini nyén dadi ketua Prawataka. Penglingsir. Penglingsir. Ketua. Wah. Ketua, penglingsir. Wah, salah. Lumayan, lo ketua. Wah. Loh. Oh, gitu. Di sebuah kawasan Prawataka mapapah. Atau Oh, mapapah ini kalau ada ané di bidang konsumsi. Ada di bidang konsumsi. Nah, sing tadi taton yang salah jani penting taton, Prawataka konsumsi ya tau. Oh, penting, oh, Prawataka konsumsi. Kalau saya tak ada urusan apa-apa terus orang konsumsi. Kok mana sih? Kok mana jauh gitu. Yang sing ada panitia, taton sing panitia mari. Oh, sing ada panitia, sing mari. Sing lantas gitu ada masih panitia kesenian. Oh, panitia kesenian. Ada. Oh, kesenian. Ini tadi panitia kesenian. Sira ada panitia kesenian iki. Nah, jadi Wayan takonin. Oke, oke. Wayan tadi Prawataka. Oh. Wénten panitia kesenian iki. Ada. Ada. Kesenian. Terus sangkalan tri manggalaning karya itu harus jangkep. Oh, tri manggalaning karya itu mangda jangkep, ya, aku nanggung yadnya, nanggung karya. Nah, kawéntenan itu panggayan jani sing itu. Puja wali ring mrajan Griya Agung Wertagiri, sampun kamargiang. Sampun kamargiang. Oh. Kawéntenan ané mangkin terudonan. Malih kawéntenan séda raga munggah pawati sing itu. Pernah? Aduh, masih teton ané madan catur bandana dharma. Di édan Ida nak munggah pawati séda raga wénten papahan catur bandana dharma. Bandana. Sing édan to. Oh, sing édan to. Maka anggon. Oh, anggon dasar. Anggon dasar, iraga. Anggon penuntun. To ané penting ané madan catur bandana dharma. Ah, nika anggon dasar. Oh. Mapan iraga sang welaga, munggah dados pawati. Catur bandana papat. Catur itu papat. Ané besik, ada ané madan amariaran. Apa nika? Amariaran. Amariaran ini. Amariaran nénten ja wénten tios sing ada lén sing kéto. Nggih. Wantah amariaran, maganti adan. Oh, ring adan welaga nika. Au. Magentos wénten pesengan baru. Pesengan baru, para baru ring sajeroning adat. Ring sajeroning adat. Dinas. Dinas nika. Itu adalah ring nasional. Maganti maksudnya. Oh, gentos para. Magentos. Nah, betul. Oh, nika sané mawasta Awariara. Awariara nika. Kan kénten, Ratu. Nah, sing. Nah, kénten, ya, Ratu. Kénten, kan. Semua lantas kéto, Amariara, semua kéto, ané Ada nama satu ini. Amari Sesana. Amari Sesana. Kéné madan Sesana. Kéné madan Sesana. Sing ja ada lén wantah tingkah laku dong ané. Parilaksana. Parilaksana. Mangda sida sang raka mangawati parilaksana. Sing, yén dadi batu, anu, yén cara jalan-jalan. Boten dados mekuan. Ada nak lewat, ku, gitu. Suba, ada nak lewat, ku, gitu. Ah, bengkel itu. Ku, gitu. Sing ada dadi. Ku. Sing ada. Masih dados. Tahu ané madan Amari Sesana, pang, mana tahu Sesana ané raga, oh, dados, sajeroning bahwa cai sing itu. Nika Amari Laksana. Oh. Di supané raga dados mawati. Ada, lu ada, ané madan Amari Wésa. Amari napi nika tu? Potongan rambut. Oh, Amari Wésa. Oh. Ah, wénten. Sing dadi, yo. Hah? Sing dadi potong rambut. Apa orang? Sing dadi potong rambut. Oh, nah. Nah. Sing rugi barbar dah. Ah. Tahu gitu, ah. Tahu ya. Coba gitu, ané madan Amari Wésa tu potong rambut sing dadi, lagu, di suka ngomong, di bawah, sing dadi apa tu? Sing dadi sana cina. Oh, sana mah apa tu? Kan ni. Oh, sana. Aduh, busung. Oh, busung. Oh. Oh, kuncup tika. Oh, iya. Ring uncangé nuhun. Nah, sing suksma nika. Sak maka nyiriang ada, kénten, anu, wawati. Nika ciri. Oh, sing nanti. Nika dados, mari, oh, Coba lantas kéto ada nomor papat, Amengah Guru. Amengah Guru nika. Guru, guru. Amengah Guru. Amengah Guru. Ada orang kampung. Ah. Good, ya. Amengah Guru nika. Amengah Guru, raga, amengah margiang, séda raga, sing kéto mengah dados wawati. Margiang séda raga mengah dados wawati. Menang, raga Amengah Guru. Mengah Guru nika. Ada ané madan Guru Nabi. Oh, wénten, Guru Nabi. Nah. Kawéntenan Guru Nabi. Eh? Minimal telu lah guru pang tawang panjenengan. Oh, telu lah guru. Kawéntenan mangkin ring griya, oh, ingat, ingat, para pemirsa. Para ida maragan, maragan suci. Ida sang maraga suci. Ané pertama, ada, ané madan Guru Nabi. Oh, Guru Nabi nika. Coba lantas kéto, ané nomor dua. Ané nomor dua nika. Ada, ané madan Guru Sastra. Guru Sastra. Melajah raga nyastra. Melajah sastra. Melajah sastra, kamu. Sing dadi, lawan Guru Nabi itu. Oh, lah, dasar sastra kamu itu. Makanya kalau sing dadi, muncul, sing dadi, ya, mamadam-madam ya Guru Nabi. Oh, gitu. Oh. Coba lantas itu, ané nomor telu, ada ané madan Guru Sasi. Guru Sasi itu? Sing ada lén wantah, itu. Napi, mayasiang, minakadi kamangkin, kawéntenan, upakara mengah pawati séda raga. Ida sang raga sulinggih sané wénten, mayasiang. Mayasiang. Nah, gitu. Nika dasar guru nika. Oh. Lantas kénten sampun minakadi puput. Indik, édan mengah pawati nika. Oh, lantas, oh, dados pawati. Oh, gitu. Wah. Oh, boleh. Ambil bro, ya, masuk danau. Oh, mangkin Bapak kok ngenten iki? Nah, kok wénten mangkin puja wali sing itu? Sing kaluput, kaluput panida. Yang maragan suci, Ida Sang Singgih maraga Siwa. Ida Sang Singgih maraga Siwa. Pang da prasida jangkep puja wali. Pang wénten katekaning sané mawasta Dwi Jnana Yoga. Dwi Jnana Yoga satmaka pinaka penyangkep puja wali. Penyangkep puja wali cara orang panjenengan sakti. Ané kapertama kawéntenan Ida Sang Maraga Siwa. Apang prasida sidi yadnya jani sing kéto. Mangda sidi yadnya punika. Apang prasida sida yadnya. Mangda sida yadnya. Sing ja lén wantah Ida Brahmana Buddha nyangkep. Sang Brahmana Buddha, Brahmana. Yén Brahmana Buddha kan sida ikang karya. Ida Sang Brahmana Buddha sida ikang karya. Yén kejaga Ida Sang Maraga Siwa sidi ikang karya. Mangda sidi kelawan sida, mangda sida. Nah, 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 nah. Tugas panjenengan. Udah, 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 apa Anda? Mangda kawéntenan mangkin. Tuh, iwas, iwas, ring panjenengan. Wénten ring panjenengan. Kawéntenan jero désa, kenalan jero pianatan. Pinatan kami. Oh, jero anu, pian dinas. Pinaka jadi pacar ngaksi di kaya. Kawéntenan saksi, pinaka saksi, nggih, sukses. Kalau dia kan buat jero désa. Nggih. Bénjang, bénjang, ya, lu buat ya, maka udah. Oke. Terus, terus, terus. Oke, terus. Nah, ini cara orang, Bapak Ibu sanika sama tadi jero désa pinaka saksi. Ya, ya, masih kami kawéntenan yadnya. Nah, kawéntenan satmaka mangkin, mapan Ida Sang Maraga Siwa sampun ngastawa, sampun puput minakadi ngaturang puja wali. Tuh, iwas, iwas, sampai ring Wacika. Wénten ring Wacika. Kawéntenan bisama, sida. Wéntenan bisama sakadi mangkin. Oleh wadah, Ida Batara Dalem. Sané mas puspating dalem Waturéma. Kawéntenan bisama Ida Batara Dalem. Ida Dalem ananggun ingkang yadnya. Kawéntenan nangun minakadi yadnya. Nah, itu Sang Brahmana. Bener, Ida Sang Brahmana, Brahmana Kalingga sané nyangkepin yadnya. Jauh iwasan, beli, jauh iwasan. Nah. Mau kawal man Pak Polisi, dah dalam, dah, dah. Oh, dah, dah. Oh, iya. Wénten mangkin. Para gawanca ngiring pamargin Ida. Wénten para gawanca. Tur ketala kabeh antuk para arya sami. Para arya wénten kapasekan. Wénten arya kanuruhan sareng sami. Nika sané nganggé. Jan baku anggén pangabih, dadi wajar nyodia ngaksi puja wali ring Griya Agung Merca Giri Ayunan. Lah, bener kami nawang. Kami nawang luwih satmaka Ida Sang Brahma. Baik deh, ayo. Aduh, terus, terus, aku ngarani. Bapak Ratu pinaka Sang Brahma. Nah, kata titiang menang-menang riki mangga nyanggra tamiu. Karena Bapak mangkin terus, nuwun. Nah, kawéntenan panjenengan. Ada doa di sini. Ada doa semua. Ada doa takon nyanggra tamiu. Kalau ini yang tugas sing kan. Mungkin. Mana doa bersama. Wénten bersama, Mas. Ada ingkang karya. Wénten ingkang karya. Nah, benar sudah bercampur. Wenang ya, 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 perkampungan dalem sida. Sida, sida, sida. Sesida, sida. Iya, rasa bisa, bisa, nih. Jangan tunas, tapi kok. Oh, sida. Tirta. Wah, ora sida, sida, sidi, karyanya. Nah, tahu apa? Nah, kalau dia, kalau dia. Nah, ini, kalau itu Sang Brahmana Kalingga. Pinaka sané nyangkepin yadnya sakadi mangkin. Dalam sida karya. Mangda sida cakep paripurna kenang. Nah, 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 nah. Inggih, tampah Ratu Betara Dalem sida karya. Durus I Ratu medal palungguh cokor I Ratu ritatkala minakadi nyangkepin yadnya sakadi mangkin, titiang para parekan sampun sayaga nyangga seputar. Durus, durus, durus. Iki anakku sida dalem sida karya prapta iki deh. Masih kang yadnya maring Griya Agung Merta Giri Agung. Om Santi, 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 Om. Mantun ngayab Ratu lan Guru Dipeta. Ini waktunya waktu makan kaki anu ya. Ayo, betul. Ratu lan Guru Dipeta. Apa mangku rencana kita persilakan ring Guru lan Ratu Dipeta. Kita bubuhan. Kirang upakara, sedikit. Terus. Harapan ngayab bakti-bakti sami, mendengar, mau berkeliling. Terus dia menanggapi yang kita ini. Saya doang sarana pemuspahan dulu. Mangkin, mangkin, kantun nyampur. 081. Bangun, bangun. Mama, mama masih.